Flint a'r gic gornel tuag at y smotyn cael ei chlirio gan Owen. Dros fi ysgwydd gan Jonathan Evans. Dorf yn meddwl bod hi'n agosach nag oedd hi. Simmons. Ar ergyd yn fflachio dros y trawst. Yn y golwr yn ei gwarchod hi drosodd. Wel, mae'n poeni. Flint, lledu'r chwarae i Lewis, chodi'n ddyfn i fyny'r cwrt cosbi John Owen, rheolaeth da ar bel gan y fo, mae'n troi Carol ar ergyd gan John Owen syth at Harry Allen, y golwr. Alex Darlington, tair gol y tymor yma, prif sgoriwr y tîm cartra a'r gic rydd Chymanu, he! Fflachu bio'r postyn. Harry Allen yn poeni, mi ruthrodd ar draws i gol. Mae hwnna'n agos gan Alex Darlington. Cole ar gig gornel arbenniad gan Harry Owen. Oedd yn ymestyn wrth symud gamu'n ôl yr oedd o. James Owen chodi fyny tuag at ymyl y cwrt chwech, cael ei ffenio allan gan Thorne. Ar y foli wedyn gan Danny Harrison. Mae yna fflachio i ber postyn. Neil Jenkins yn poeni yn y gol. Bennett allan gan Stevens. Steph Davis lawr i Teg at Darlington yna wedyn mae Jack Thorne cyffyrddiad cyntaf gwych yr ail tipyn gwell a mae'r capten wedi sgorio ail gol o'r tymor i roi Aberystwyth ar y blaen 20 munud o'r ail hanner wedi chwarae. Tuag at y cwrt chwech. A mae'r cyfle efallai i'r Flint. Hughes yr eilydd wrth ni'n ôl i Garrett. Cewr i dal di aros i fyny o'r cefn. Garrett chodi fyny tuag at y postyn pella. Stevens arbenniad yn ôl. Cole Ar y foli gan Ben Hughes! A mae'r eilydd wedi dod ar Flint yn gyfartal. 9 munud o'r 90 yn weddill. Techneg wych i rwydo'i gol gyntaf o'r tymor ac yn uwch gynghrair Cymru. Thorne ar dafliad hir mewn tuag at y cwrt chwech, mae'n cael ei chlirio. O, na'n uchel gan Jack Kendall, mae'n gic o'r smotyn. Mae ei droed yn uchel ar Harry Arnison. Flint yn ebyn Harry Allen. Dim gobaith i'r golwr. A mae Aberystwyth gyda 5 munud o'r 90 yn weddill. Di fynd yn ôl ar y blaen. Yma'r goedlan y parc.